Angaba on·tisa aganatna angni jora ripengko basianio. Angaba namen an·tangni jora ripengko basian namen struggle ka·aha mo. Agangenchimode joton ka·a, basakobade Isolo bi·mingde ua, o, ian ong·aigenokkon ina. Indiba iaba ong·ja mo. Ian ong·aigenokkon ine aganoba iaba ong·ja. Ian ong·aigenokkon ine bon·chota on·oba iaba ong·ja. Indiba gisiko ian ong·aigenok ine chanchigijagipasa ong·skaha. Indake ong·a. Unigimin angaba na·simangna agangen 5 years mo. Bilsi 5. An·tangni gimin agangen. Bilsi 5 saksa me·chikko angaba mitcheng sengjok mo. Bilsirangba tapadakba. An·chingde 2000 indakobade bia ka·gen, ke tapadakba. Sakgnini gisepko. Sengjok, sengjok, sengjok. Ke sengoba Isolni skani ong·jaha. Isolni skani ong·jaha aro ua anga bigni gualani ong·ja. Chingni gisepo break up ong·na gita a·bachenga. Ayo. Aba mikchanio ia break up inggipako cha·te dingdikjok. Saosa cha·totahai jakdia. Ayo, bangsanjok ta·ora. Cha·totama? Ia break up inggipade miba cha·na sikajai mo. Mi cha·na sikaja. Omong ja cha·na sikma cha·aia, break up ong·o. Break cha·aia. Cha·ma cha·ja mo. Ia cha·gipade break up ong·ani somo mi cha·gipade ka·sajariade mo. Uiengama, break up ong·ani somoio graph gijagipa, mi cha·gijagipade manderang naka. Hai, shala bia watangoba mai naka. Ode ka·sagijagipa ramo. De break up ong·ani somoio graph gipade ka·sagipan roiade. Mo. Omongja. Ka·saen gaprenga da·ning. Aba grapjok. Grapemingde sinaba kenja dakaijok aia aba. Gari bung pre salangaia. Dada, dada, ka·sne salbonaba salpet petangaia. Krong, krong, krong salangaia mo. Takabo bosa uga akangaba. Indiba angaba, angni gisiko chanchia, oh, it is wrong. Angaba ja·manao regret ka·a, iade nama ong·ja, ine mingbo. Unigimin basakon an·ching indakgipa obosta gaka. Indiba, ian dakgipa obostao mamung saloba wrong decision-ko ra·nabe ne. Jongandarang, angni nogiparang. Beben nang·ni ka·sagipana na·a namen ka·saa, na·a namen mitchaa bina. Indiba mamung saloba indakgipa break up-ni time-o wrong decision-ko ra·nabe. Bang·a chadamberang suicide ka·e sigiparang maini gimin sia ine agangenchimode, ia relationship problem-ni giminan ong·a. An·tangko sue siani, relationship-ni giminan ong·a. An·tangtangko bolo kadingdee siani, relationship-ni giminan ong·a. An·tangtangni jakrangko rakate, relationship-kon ong·a. Me·asarangni chu ringe addicted ong·e, mo, ong·gija kamo janggi tangangani relationship-on ong·a. Saksa angni ripeng namen namgipa ong·a. Toromna gisik nanggipa mande ia. Anga da·alonaba biko aganengachim, na·a change ong·bo. Bia saksa me·chikna nitan ka·saa aro biaba ua me·chikba Isol baksan janggi tanggipachim. Biaba janggi tanggipachim. Indiba last moment-o ia me·chikara biko wate katangaha. Uanoni ia me·asani spiritual life down ong·aha. Aro Isoloni chelna gita a·bachenga. Unigimin bang·a chadamberang ia relationship-ni giminan Isoloni chelgiparangba donga. Unigimin anga agangen, indakgipa obosta, indakgipa situation-o bear ka·na gita joton ka·bo. An·tangtangko ra·rikna gita joton ka·bo. Mamung saloba wrong decision-ko ra·nabe ne. Na·simang Isolni kattao bilakatako man·bo. Isolni kattao mangrakatako man·bo. Angaba indakgipa somoio 5 years, bilsi 5 mikchagipa me·chik angoni chel·anga, angaba ian dakgipa somoio mai dakgipa decision-ko ra·gen. Doknarang re·angna sika ia me·chikko mo. Angni ripengko agana mo birakan minga. Angko bike salon bari me·chikko kni sading de pritok kaine namo. Doknarang sika angaba. Aro mai dakana bilsisanade hala ka·e rokuaia angaba mo. Inbox ka·eming hala ka·ate rokuaia. Dike dakatkina bia ka·na on·jawana maikoba, maikoba angaba dake rokuaia mo. Uno nawang dakmiting ne, da·o gita ong·paja da·ning mo. Da·o gita ong·ja unode uiani knowledge angni ma·siani uiani komia. Indiba da·o, angni baseggipa, jean, chingade engage ka·aha mo, kari 2024 bia ka·na am·enga. Biko, skanggipa chango, ia me·chikna, anga propose ka·chengaha mo. Angaba ia me·chikara jora ong·gen gong·a namnasa propose ka·ero mo. Hai, sala, ong·ora ong·a, ong·jara ong·janggipa gitara mo. Gisikde sikja bang·eden indiba ripeng skani mitchai roboda na dakarigimin angaba. Single ara single sokona mo. Mitchai roboda na nigimin de ong·aigenba. Angaba de photo watatbo nora nia dakora laman silbranga daka. Aro model daka daka sokona bina. Namaijok mo an·chingde. Basakode me·asarangba dakgiparangko namdika. Indiba adi bang·e model dakako namdikjane. Bang·e model dakako namdikjan. Simple angna dike dakako namdika. Aro angni namdika gita angni ra·na sigipade namen simple mo. Dike bide ka·a nangronga. Kaliba salwar chek chek ni nabian. Kurta chek chek ni agana mo mai nangade. Ayo, uko ganbonade kurta ganjokode, indake ganjokode angan namen namdike ma ganonga mo. Dikeman bina angna propose ka·a angaba jagni jasarangde senga basako da·mo na·a, da·mo na·a nakaia golpo accept ka·bo da, na dakgipa accept ka·ningja. Salsao angni jonggipa saksako abet jonggipako rimemang angaba grongna re·anga daka unurangara Bibal dakgipa chonokani a dakaro. An·tangna taride ani angjok. Bibal dakgipa chonokani a dakora. Da·o dongkenga cholamo. Re·ba, ja·mande angni bisongni nokoni ong·katkuja, ong·kat mangmangkuja, unan ong·aigenba, ina dakaijok biaba. Una anga biko bal·ekenga. Bibal dakgipa cholo ganana na·de accept ka·jolai abani kal·akrongamo. Accept ka·aha. Indiba anga biko skanggipa changna, angni program-ona invite ka·a bia re·ba. Indiba anga skanggipa changna bini, darang angni mikchagipa ka·sagipana dake jak dondapja, angan skanggipa changna first time bini skoo anga jak dondape Isolo bi·chenga. Bini mikrongni mikchirang gakaha. Aro anga ua somoi Gitelna aganengachim. Gitel, iani jakko dondapgipa me·chikko angni jora ong·genma, ong·jagenma, angni gisikko anga aganengachim. Anga iako uija. Indiba Gitel, ia me·chikko na·a angna semanaha ong·ode, anga bebe ra·a. Anga gipin me·chikko nikna aro nikatna gita nangjawa. Mane ia me·chikko angna semanaha ong·ode, ia me·chik angnin ong·gen, aro ia angni be·enan ong·gen, anga uina man·gen. Dikdiksani ru·utgija bilsiani ja·manon chingni gisepo, indakgipa relationship-ona re·bae, chingko nokchame gagrikaona aro engagement-ona re·baa. Namen anga bini baksa kusi ong·a. Aro bia namen understand ka·gipa, uni gimin basena nanggen. Bia namen ma·sichaka. Biko anga salsao aganengachim. Na·ade angni, angade saksa skigipa ong·a, na·aba nang·ni dress-rangko change ka·na nanggen. Sacrifice ka·na nanggen, bia agana. Ong·aigen. Jensomoi bia bini dress-rangko change ka·a, bia dal·dalgipa ring-rangko ganamo. Ring-rangko okaha. Gimikkon bia simple. Namen gimikko totally bide change ka·aha. Anga namen biko mitela maina bia angna sacrifice ka·aha. Uni gimin anga Isolo namen kusi ong·a indakgipa me·chikko angna Isolo on·ani. Namen skanggipao, salsao anga pamong saksani nokchi ro·ona re·anga. Ia pamongba gual gualan dake sing·manjokma, maidakjokma, namen gisikode duk ong·ede re·bade re·baa, indiba maiko dakkugenmo. Bendene aganchim. Aiao, skigipa Ripseng, nang·ni mitcha dakgipade pal·ap dakgipasanamo ine singsanga. Aiao, ka·tongode sa·dikede re·bajokne. Io maiko dakkuna, right decision and the wrong decision-ko ra·aniara, iara angni jakon ong·a. Gisiko namen angaba discourage ong·a. Gitelo sing·pila, Gitel, anga indakgipa kattarangko darangonikoba knakuja indiba, indakgiparangko knanina angna namen duk ong·a. Angni gisiko chanchiengachim. Indiba maming saloba, anga angni ra·na senggipa me·chikna ia kattarangko aganja. Uasan ong·ja, angnaba indakgipa kattarangko sokbaa, jen namen angni gisiko distract ka·a. Watgenokon, ma watjao namgenma, indakgipa distract ka·gipa spirit-rang angonaba re·baa. Indiba Gitelo anga pangnan bi·engachim. Bikoba na, mejao chinga sakgni golpogrikengachim, bikoba indine nana. Binaba engineering maina mo. Biaba mikkang bimango forest kenio angna batede bide gadang dal·bata. Angade poraianide binade chonbata. Bide poraianio namen dal·gipa ong·a. Uianio, gimik skie ra·anio, a·gilsakni skie poraianio bide angna bate dal·bata. Ma·sibatgipa ong·a. Mo. Bikoba indine nana mo. Engineering saksa, doctor saksa, binaba tarie maiba ka·e on·ana mo. Salsao bini ripengrang bikoba nana. Ripsengkode ta·raken accept ka·a daka ia me·chikba ine nana mo. Chingni tarie on·gipa engineering-kode ignore, doctor-kode ignore ine aganana mo. Bikoba ong·gijagipa kattarangko aganemung bini mind-koba distract ka·na gita a·bachenga. Indiba Isolara jensomoi jora ong·jokode, jedakgipa distraction-rang an·chingni gisepona re·babo indiba uarangara maming saloba an·chingni gisepko break ka·na gita man·ja. Uni gimin angni aganani understanding. Angni da·o ra·na am·enggipa me·chik angni family-ko ma·sichaka, aro angko ma·sichaka. Indake sakgnini gisepo ma·sichakna nanggen.